ជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់សួស្ដីសុខសប្បាយទេថ្ងៃនេះជាថ្ងៃពុទ្ធថ្ងៃល្អណាស់ចូលមករៀនជាមួយខ្ញុំថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំនឹងធ្វើកញ្ចក់មួយប៉ុន្តែកញ្ចក់វែងហើយប៉ុន្តែយើងត្រូវការជាពីរតាមឡយយើងយកកញ្ចក់ដាក់ក្នុងកណ្ដាលឈើនឹងតាមឡយនឹងអាគេគេហៅថា pocket mirror តាមឡយយើងកាត់ទំហំវាប្រហែលជា40គុណ90ប៉ុន្តែយើងកាត់ក្រដាសមកត្រូវជា45អូខេអញ្ចឹងហើយបងប្អូនទាំងអស់ចូលមករៀនមកខ្ញុំមកលើកចាប់ផ្ដើមរៀនហើយហើយឥឡូវនេះយើងមកដល់កន្លែងមេសកម្មណាយើងត្រូវបើកមកឥឡូវយើងចុច create មកទៅពេលវាចេញអញ្ចឹងមកហើយយើងត្រូវចុចនៅកន្លែង rectangle ហើយយើងចុចនៅ one point នេះអានេះហើយ width and height យើងត្រូវដាក់40បែរគុណ90កម្ពស់90យើងដាក់90មកតម្រូវយើងដាក់នៅកន្លែងគៀននេះយើងចុច OK មកហើយយើងពីរដាក់កន្លែងនេះមកដល់ឡើយយើងចុច escape កន្លែងនេះមកណាឥឡូវយើងដាក់ចុច all F1 នេះដើម្បីនៅកណ្ដាលហើយបើយើងចង់ពង្រួញវាយើងអាចចុច F2 បានដូចគ្នាដោយទូចប៉ុន្តែយើងចង់បានទូទៅយើងចង់បានធំស្អាតយើងចុច F1 មកណា All F1 មកដើម្បីធំវិញអូខេឥឡូវយើងបានមិនដឹងហើយអានេះជាទំហំកញ្ចក់យើងធ្វើឥឡូវយើងមកមេញមិនយូរនេះមកឥឡូវនេះយើងចង់ធ្វើឲ្យវាកាត់ជាពាក្យដាលណាឲ្យធ្វើទៅកាត់ពាក្យដាលឥឡូវយើងដាក់ឥឡូវនេះកន្លោនវាមាន40គុណ90ឥឡូវយើងដាក់ពាក្យដាលមកណាឥឡូវយើងមកចូលលេខ X4 នេះណានៅ export មកយើងចូលមកកន្លែងនេះកន្លែង offset នេះ offset នេះ offset ណាពេលឡើយយើងចុចកន្លែងនេះកន្លែង copy នេះចុចកន្លែង copy មកហើយនៅកន្លែងនេះដែរយើងដាក់45មកពីព្រោះ90ដែរហើយណាដាក់45មកទៅមកដាក់45មកយើងចុច okay កន្លែងនេះឡើយយើងចុចពីកន្លែងលើនេះមកណាពីលើនឹង highlight កន្លែងលើនេះមកតាមរក ground ពីកណ្ដាលមកវានឹងមកកន្លែងដូចនេះដែរណាអូខេហើយបន្តទៀតយើងមកកន្លែងមេញមិនយូរដែរមកពីព្រោះស្វៀននេះយើងត្រូវកញ្ចក់នេះយើងត្រូវដាក់វា2.25គ្រប់កន្លែងណាកន្លែងនេះនិងកន្លែងនេះកន្លែងនេះគ្រប់4ជ្រុងនេះយើងដាក់2.25ដើម្បីវាស្មើគ្នាហើយទាំងសងខាងទាំងលើទាំង ground ណាអូខេឥឡូវយើងមកកន្លែងនឹងហើយយើងមកដាក់កន្លែង X ដដែលយើងមកលេខ offset វានេះឥឡូវយើងដូរពី45យើងត្រូវដាក់2.25ណាតែជួយអូខេមកឥឡូវយើងធ្វើពីកន្លែងឆ្វេងទៅស្ដាំណាអញ្ចឹងមកឥឡូវពីស្ដាំមកឆ្វេងវិញចុចកន្លែងហ្នឹងមកនេះមកឥឡូវយើងមកពីលើមកក្រោមណានេះបានអញ្ចឹងអូខេឥឡូវយើងបានមកកលិះហើយបន្តែកន្លែងនេះពាក្យកណ្ដាលយើងចង់ឲ្យធ្វើអ្វីឲ្យបានស្មើនឹងកន្លែងនេះដែរ2.25សម្លោះដើម្បីទំហំស្មើលើស្មើក្រោមយើងត្រូវយកពីអានេះមកអបសម្ដងទៀតហើយកន្លែងនេះយើងត្រូវដូរទៅជាមួយ1.13 1.8ណាត្រូវចុចអញ្ចឹងហើយចុចអូខេមកកណ្ដាលនេះយើងត្រូវធ្វើពីលើចុះក្រោមពីក្រោមចុះឡើងលើមួយចឹងមកបងចឹងដែរណាដល់ពេលយើងធ្វើអញ្ចឹងហើយយើងត្រូវលុបចេញមកកន្លែងនេះមកលើនេះក៏ដាក់ delete នេះលុបចោលអាខ្សែនេះហើយលុបខ្សែកណ្ដាលដែលយើងធ្វើហ្នឹងលុបចោលបណ្ដាទៅណាឲ្យស្រេចស្រេចបាត់ហើយឥឡូវហ្នឹងយើងត្រូវកាត់អាកន្លែងនេះទៅអាកន្លែងកលៀកខ្សែនេះដើម្បីឲ្យវាស្មើដើម្បីឲ្យមើលមកស្អាតណាឥឡូវយើងមកកន្លែងយើងដែរយើងមកកន្លែងគេហៅថា modify នេះហើយយើងកន្លែង trim នេះកន្លែងចុចកន្លែង trim ហ្នឹងមកណាយើងឡាយព្រមយើងនេះណាយើងចុចឡើង one entity យើងចុចឡើង one entity ហ្នឹងមកពីព្រោះនេះយើងចុចបានមកកលាក់ទេហើយយើងដាក់ highlight ឡើងនេះមកយើង highlight នេះទៀតដើម្បីវាកាត់ចោលឃើញណាបងមកឃើញអញ្ចឹងហ៎ highlight នេះកាត់ចោលហ្នឹងអញ្ចឹងមកណាដើម្បីវាស្អាតអញ្ចឹងណាហើយយើងកាត់4ជ្រុងហ្នឹងមកយើងកាត់ធ្វើដូច4ជ្រុងនេះទៀតមកណាតែវាអញ្ចឹងមកយកផ្លែទី1ផ្លែទី1ផ្លែទី1ផ្លែទី1ស្មើចឹងណាតែម្ដងទៀត1 2 1 2ហ្នឹងក៏បានហើយ
đấy thì ta đấy ok lâu như thế là lơ ban ban hỏi lâu như thế là cầm đấy rồi bị cái lẹ tâm bây thuộc smart thì đừng nói dừng mau lại đầu tiết thì chỗ mau lại nhà ít vô dùng đá hay cho lại off tận đá máu đấy à, lại đấy như đồ vì tàu chuyển mũi ký cho một phẩy trăm đấy tàu chấn sẽ chơi ok máu là chúng tôi việc lại nhà chơi được đam một cái đôi thì tôi muốn chẳng máu đấy là bình thường việc nào cũng tôi lớn ok à p à cái đá đấy là lớn đấy nhưng tôi thấy đó giờ bạn sử dụng tiền tỷ nó dùng một lại nhưng mình dùng nó tiết hay dùng chung một lại expo mình ổn tiền đấy à rồi offset đấy à lâu đứng như trâu đạo smart nữa đấy nhưng cái là dùng trong đăng tập việc những đại hai lần đấu mua cho mua cầm bảy chơi ok máu đấy nhưng hơi bị cao nó đang lớn ok lo những đăng tập việc smart hỏi những đăng tập smart nói những cho lục trình tập bảy anh ấy cái thật có cái phương tiện tập bảy ở sườn lo những cho lục trình chào máu đấy hàng cái nào đấy đấy ok lâu đứng dân mau chụp với một đầu tiên đấy như trong modify viết hay như mà lại trim đi hay như cho mua entity nó như bay mặc liệu thì càng chào nó như đã highlight lại đường máu hay highlight lại tp máu đấy hay highlight một tiết hay một tp máu ok chẳng cái này ok như highlight đến một tiết anh định nhìn đá highlight một tiết thêm một tiết đá thế như cho lại đường máu muối phì muối phì đó muối như chơi vậy báo muối phì muối phì đó ô hay ok đập bay dân cái dân cái smart này hay anh ui nick cái smart này hay đó tổng phong viên đứng về ta tập quân cao tổng phong chơi việc đào nói cái chọn đấy là dân tổ cà cát những đại cái chọn không lấy muối người chọn đại không lấy muối đó là nhịp phì smart này hay và làm lo lo nhưng trong các cái chọn này những các cái chọn này nằm bay cùng mọi việc lưu từ đó cáo nhưng cắt trung tề cho một phẩy trăm thì chơi cái này nữa việc mai cái chọn nó pro chọn cùng ra cái chọn nó việc cho một phẩy trăm lo nhưng tôi yêu mình chọn cắt mới đạt trong một nông chơi này nông là một buổi nữa này nằm bay việc à hay việc cao vì cao miên nó từ trâu miên chơi nó dùng con để tốt của chọn này cùng mọi lưu từ đó cao chẳng hạn bây giờ tôi ca cắt để cho một phẩy trăm thì pro cầm ra chơi ní vì cho chất tập làm là gì tục nhưng tục cho hai thập nấng tục về nó về tục à, cái chọn mọi thứ của mọi thứ ấy như mọi là hai những đồng đấy ok chẳng như tâm mình bao nhiêu bao nhiêu nấng thì mau lại thu phe nấng là bay vô thì vô thu vô một cắt là người cháo rồi đấy về nó cho vô pocket cái bay những thứ mà cái liệt à lớn ấy mà cái liệt đồng mình đấy về nó cho lấy pocket cái máu à lấy cho chỉnh nè với những đại gì mà highlight cái này những này để highlight lấy đấy thì bị cào đấy muối muối tiết phì nè tập với những cái những cho hai này done nè tập với lâu đấy nhưng màu right click nó cũng chưa riêng nữa màu riêng nhưng right click quá đấy thà go get the tool by library nè ok tập với những cái nó không lấy những từ vựa à cho mà phải ram nó à tool nè cho mà phải ram nó tập với những rồi đấy à đừng bên đâu lấy phi rồi thằng ram đấy bao gồm và dùng màu máu dùng màu rô à pi rô tam thì pram lắm tại dùng tàu rồi khó đấy rồi đi pi rô tam thì pram đấy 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 dùng chọn một phẩy pram nữa dùng dùng à thú nữa là bây tập cạn nó không ọp nữa thế dùng chọn ok máu nhà đập bên chân hai dùng đạn nó lại nơi dưới nhưng mỗi khi bỏ dưới thu dùng rơi máu dùng đạn chân máu dùng đạn à tìm mũi nó dùng cắt pocket nó dùng tìm pocket máu đấy chân máu đấy hai được nông à thu nó dùng cái đạn lệ mũi nó dùng tàu cài về thì tao cài đấy nè rồi à lấy đi pi thì bấy nhiêu mày cài đấy nhưng là thu đi muối nhưng tao cài về à lâu nữa chừng nào thì tầm là bươn miến á là bươn để việc cắt ao dương đó nhưng cũng bảo đại cho anh về cho nó dương ra rất là buồn rồi bà này đó à lâu à cho crom nữa nè về để việc cắt đấy tao crom nữa nè tôi không tao crom lươn vào phần nào chúng ta rất là buồn rồi bà này là được bay rồi bà này đó là pe mau quá được pe việc cắt rồi hai và lên của mình luôn ta lên lươn rồi lên dừng là hóa dương không ai đưa page mọi gì về nói cho đặt pi rồi bạn này đấy
em đó là lại nè anh à, ấy cao ta là bươn để thu như về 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 spin đó nè để về vùng bơ lên bà nà nam đó dân đã ở o lây tàu đạp hoặc quên phòng bày rồi o lây tàu đó biết lại nấy lại ba được tàu cần tơ cái là hai dùng bài tới dùng bao chào dùng bật chào tao nè nâng hai đọc bê lâu đến hai này lại o hai giờ mình quên lại này tế nhưng mau lớn thì đồ người đã đặt pocketing primer rồi nè anh đứng làm bay nhưng tổn rơi à pocket mũi nè để thu à nâng vượt phơi về cắt biểu mạch đấy và đúng không mình biểu mạch nói giống chạy lại đường máu lâu dương khơi nhé thầy thường thu dương ní việc đạt dương đạo rồi hay ní đấy ní thu dương đạo rồi hay à, chấm này cái lại này đấy anh ấy clear lên nâng cái cho gì tha vì lơ được cao nữa hay cùng một vài nè hôm nay một vài nè dương lơ lươn p rồi gửi chuyện p lươn p chứ nữa nói chuyện lên clear nó tự trao mà rồi gì đã thu point ối nữa vì chơi rồi nó nằm bây ở việc group của mọi việc mọi cái kênh đường chơi của mọi cuộc hai p của một cuộc p của một trong p chứ nữa bây giờ đã tiếp p tới với ai p với à đang với hai tấu với ai kênh đường chơi đường bàn nói chuyện đã cũng cuộc việc lên ở quân tịch tàu nè đã p retract này à crowd này anh ấy ghi lại cho một vài gram nó bao vốn ai nữa anh ấy đã top stock này nè top stock bên đây tha để chơi riêng cắt ở tổng hợp bản nào của bộ bản nào nè là hai nữa là lâu chơi được trong prime nữa thì chỉ chốt cho tập prime nè bao vốn đã chốt cho tập prime vào nè hai đập p cái line đẹp này đẹp nó cái cho vậy tha đập p để riêng cắt nữa cắt chậm đầu nè nè à lâu nữa riêng cắt là chốt một vài prime thế pro của chọn riêng nữa thì chốt một vài prime nè nói như chơi phải pram đặt lại đường màu thì cắt tổ chơi phải pram thì hai nó lại này đây cái hạt thấp khó ta dùng trong bàn vì vì cao bằng lơ vì chỉ hiên tục cái đao chứ nó dùng đặt ở phần thân màu à cái này này là rô cắt ở bàn phố nâng nâng chừng cùng lại chừng này để chừng hiên nâng đập bây giờ cắt hơi đó ta cái trong ao dương smooth à cái này nâng on nè từ trong thua thua tiết ở bị xa đó lâu đi dùng bài tiết giờ trong phương lại nữa thì đã nâng lên được đấy cái lại x cộng y thì dùng bài prà tế em nói cái lại để pocket thái như đó stand được chỉ cả chỉ pocket thông đá nó bằng vốn nhé lâu dùng mau wrapping finishing primary màu lại đừng đầm bay rơi mùi na để dùng chỗ chân đó này rồi cái lại nít kia kim minh tràn bỏ kỹ nó bằng vốn được quay trả bấy đó để mà mùi na một mùi na để dùng lại này phơi ao giờ thu dùng cả nước mưa tới bị sáng đó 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 lâu nâng dùng chúng chúng prà được gặp là spiral đấy đấy rồi nên mới tôi bị hàn nên chúng tôi làm những chuyện kỳ hay nói cho vừa được một mặt đấy à, step o phần thân đến đấy như một bài đại tê ở dưới chọn đại như vậy tôi bạn đã thông của bạn đại nên ti to được về thì dân prà ca nâng cam và đi mùi mùi thì miền bỏ kỳ đấy thì dân chọn tôi phần na tôi chọn phần na tôi chọn tiền anh đang luôn ở đó thì chơi ok mà đấy chơi ok mà khơi những cái đó bông khơi được làm cho ngay à lâu nó cráo đấy nó cráo đấy nó cráo của chọn đấy dùng trâu cà cắt đài vì cô dùng trong vô từng on từng tấu á nè lâu dùng vô từng on đấy dùng trâu cà cắt đài nè à lâu dùng mau à đi vĩnh nhưng mà lại thu dùng vĩnh đấy nhưng mà lại thu những mà chuẩn lại còn thua đấy nè đấy chuẩn lại còn thua đừng bao giờ cho chế nhỉ đó đấy ở dùng cho có những cắt từng on từng cắt chung với những này bọn còn lại chuẩn lại đặt lại đi máu ok cho bỏ hai này bỏ chung bỏ hai đừng cắt ở hai đấy nên là p với cắt mau chân hai là p chân lên mau mau từng tiền đừng cái bông bồn rồi lại những cái cắt hai pocket hai nên là lâu như cái đoạn là để mà ta dùng thua hai ấy lâu một lại thu library tới giờ right click mau dùng ta get to from library đấy bông bồn ừ, cái lại như thế dùng vô à, thu cắt đứng dùng vô chọn pram nó chọn pram nó bị thông đá tổng phong biến tại vì cắt lớn hay lò đấy bông bồn hay lấy bên ứng dưới pi tam bằng bốn là dùng mao rô pi rô tam bằng bốn bỏ dương máu để bỏ bốn rô luôn bấy còn mình ai rô cái này lão ní khi ta pi rô tam bằng bốn là bỏ bốn nên chọn pram nó have in flat đó nó dùng chọn ok rồi mọc lại nữa lão dùng ra cắt đồ đài lại ní nếu cái đặt thu nằm thu bỏ dưới cái này nếu cái hao ta pi rô bỏ với là bươn bỏ với dùng chọn mọc lại nó buồn rồi đặt buồn rồi mà nè à chọn tục chọn tục cáo là bươn tục cáo nhưng chọn bày đặt bày rồi là phải độ với những đặt tập rồi bạn hãy đây không bỏ lươn bế hai à cái này bên tầm cung để về lươn là bươn về lươn bên tế nữa cần gặp để thu là những bên nữa nè rồi như là mà quên một bài rồi nào hai cái này lấy phí nữa như đặt hả finish card đấy là như card hai hai finish card
Ok. Nhưng chẳng hạn. Thật lại đi, cô lý giá ông, anh mình bàn tế, đấy, nó vốn. Nó hãy dành cho, ok mà. Đấy, khơi chẳng hạn, thì làm cho cái đấy. Ok. Đó phải những khơi chẳng hạn, thà dương thư trâu được, mình trâu những đằng hàm. Nó hãy dành một thư tế thiệt, nhưng một thư tế thiệt, thà mình yếu nữa. Nhưng khơi chẳng hạn, nó hãy dành mau cả lại, để operation đó, bóng vốn. Dùng thu mà op, dùng mà thu dùng hóa, dùng cho mà operation dùng, đập bay rốt đó. Rốt xa, bởi ta dùng thư trâu không. Bởi sân dùng thư có những ai tục rau với những ai cài con bàn. Đấy. Những ai cài con bàn, những ai phơi với mấy cái bàn này. Nó dùng xa ôi sân. Là bố học vây đó, những ai phơi không. Thì môn hay những ai cài bàn, nó đi hay những cài điện tốt. Nhưng hay là dùng phơi cả program môn bố, nó dùng trâu chẳng hạn. Lo hai dân bên phê và liên trang đó, ta đạp ở khám rì mùi mùi dân ai chơi hai vô tiên quên vô tiên. Ta đưa mà hai lập bóng mùi mùi đập bây dù ta ở kê cả kê là ô. Lo dân tôi thuê là ô dân, từ thuê nệ thuê program dân tôi thuê ta hát ở kê. Vừa đăng cho bạn lừa thà, tùm hôn bật na, lấy bật na. Ở trong bộ kê, lo dân một đoạn lại nhà. Thu lấy dân select all máu đập bây dân verify viên á. Nên đập bây dân máu dân cho mà ta vừa thuê ở hát đôi dân cứ đoạn. Đấy, nên khi bóng vô cái nhé. Thà việc cắt môn dân ấy. Làm lối bởi dương chọn ở dưới tí dương chọn đăng thà là vì dương cắt được mấy cái chuyện ai phổi bản nó bằng một người tam đo thì mở lỗ select all verify đó lo dương cho ở việt đà ở vừa dương mới đó bằng con tập về dương thưa dương hai dương đăng thà là bo để dương cắt đến việc tâm trầu hai việc hạt hai nâng bàn dương ai vô tục tục mà cả lại dương phải bởi dương là bây dương vô tôi ao nhẹ đề cái hai tôi operator đó nhẹ đề cắt phơi nâng ngày tầm lại dưỡng chia cây ca dưỡng rồi tôi dùng program bọn ý rồi về dưỡng sale nằm profile của cây dưỡng hái dưỡng ai vô tờ ai nè operation nè nâng nâng vô là bọn nâng tục cạt đồng nông mình tin mọi dưỡng bọn kỳ tầm nay đến nè program mà giao mình tiền đúng dưỡng trâu chê rốt mà xin dưỡng trâu chê rốt phó dưỡng trâu chê tư program phó anh ấy hai để cả hào thà rô lùi bàn thông tại bởi dân chơi tổ operator chơi tổ operation làm tinh tế khi dân tổ bàn phải thì tại bởi dân dân chơi operation phong thử program phong dân là ai rô lùi bàn cho đàn chuyên kỳ nét bộ bộ à nâng đầy dân đầu riêng nâng rồi thà hãy bởi dân dân chơi mũi tiết dân chơi maintain mà dân nâng tiết của dân bàn cho đàn đàn vì pro thà nâng cứ thà là bỏ dân tổ mũi ở bên trái trong này tỉnh đây rồi dân chơi phơ tăng vì maintenance phía dân chơi tầm về operation viết, dân chơi tầm program viết. Lo hai là bỏ này hai để dân rô lùi bán trán và dân chơi phần bạc còn tầm bạc vốn. À, cũng tính ra mình mên dịch thrua, còn mình mên dịch bằng bạc này. Cá riêng sâu tầm ổn ý, vì mình mên thrua là còn mình bạc này. Phần tế chăm thà, away away, bởi dân đã tục đã chất đã phlớm, dân riêng bạc. Tầm bạc vốn. Hay bà bom ôn miên này để chọn riêng để cơ này chọn riêng rồi chọn riêng con ai tôi bom ôn cho riêng một nhóm xuống trong ban cùng về với lia hay email cho miên đọc trong cào nắng tôi bom ôn kịch mở tấu hay bà riêng chọn riêng có riêng bà mình chọn thế có trong đại bộ phòng bàn đài còn tại bà bom ôn riêng thì khả năng với dương phương cá của bàn thái hay company một mối của kim miên mà tên ở dương rốt đài đa bằng vốn à lâu nữa bằng hai ở về ở lươn tỉnh tỉnh máu đồng bay ở về cùng mọi cuộc về một liền dù cùng mọi trang bị đa bằng vốn đừng hai đôi kỳ thường chẳng bằng vốn cây trà bái à về cắt của lươn a thái về đừng thừa tuần trần bỏ dưỡng đấy anh hai cái hào thà CNC machine bỏ dưỡng đấy ok bằng vốn trong miên tập đăng ký hay không bằng vốn chia phó hay đừng ai chỗ điện học này toàn một tiết hay hai chia ở tay cáo trong một video một tiết tập bay ở bộ môn to tiền đấy ở hai trong nắng tôi mà chuẩn bị biết ông tôi có bài học này tôi quân sản.